Ukunani aallakaatitani timikkut aalaneq sammivarput. Qanorlu inuttut peqqinnerulerlunilu nuannaarnerulertoqarsinnaanersoq. Timi tarneq anersaarlu oqimaaqatigiikkaangata peqqinnerulertarpugut. Pinngortitaq, kulturi, ilaquttat, ataatsimooqatigiiffinni peqataaneq, pilineq, meeraqatigiinnerillu ilaatigut tassaapput peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pitsaasumik sunniuteqartartut. Imminut inuunerisamillu iluarisimaaruteqarnerit qasujaassusilimmik timeqarnertulli pingaaruteqartigaat. Peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaarutillit suulluunniit eqqumaffigivisigit? Ilisimagutsigit immitsinnut avatangiisitsinnullu pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerussaagut. Pissutsit peqqissutsitsinnut aamma atugarissaarnitsinnut pingaarutillit takussutissiap uumap takutippai. Inuiaqatigiit uagut pilluta ilisimasat aamma Issittoqarfimmi inuit aamma kalaallit aamma peqqinneq pillugit ilisimatuussutsikkut atuagassiat tunngavigalugit taanna suliarineqarpoq. Takussutissiaq innuttaasut peqqissusiannik Ilisimatusarfimmiit ineriartortinneqarpoq. Inooriaaserput, ukiuvut, suiaassuserput aamma inuunitsinni atukkavut, tassa takussutissiami pullartaasap talerperlermiittut peqqissutsitsinnut pingaaruteqarput. Tamanna amerlanersatta ilisimaarivaat, kisianni eqqarsaatigiuaannarneq ajorparput, peqqissuserput aamma atugarissaarnerput allarpassuarnut aamma tunngassuteqarmat. Inuunerinneq, inuit ataasiakkaat namminneq inuunermik ataqatigiinnerannik aamma isumaanik misigisimanerannik aallaaveqarpoq. Najukkami naleqartitat aamma nakooqutit sumiiffimmiit sumiiffimmut assigiinngillat. Aamma taamaappoq unammilligassanut tunngatillugu. Najukkami naleqartitat najukkatsinni ileqqutoqqanut, inunnut imaluunniit pinngortitamut attuumassuteqarsinnaapput. Kulturi naleqartitanut malittarisassanut aamma ileqqutoqqanut tunngavoq. Tassa imaappoq pissutsit kikkuunitsinnut pilersitsisut. Kulturi aamma oqaatsitsinniippoq. Oqaatsit aqqutigalugit ileqqutoqqavut aamma ilisimasavut allanut avitseqatigiissutigisarpavut. Ilaquttat aamma ataqatigiissuseq kinguaariinni atugarissaarnitsinnut pingaarutilimmik tunngaviupput. Ilaquttat tassaapput nuannaarutitsinnik aamma aliasuutitsinnik avitseqatigisartakkavut. Ataatsimoorfinni isumaqarluartuni peqataaneq peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilaquttat ataatsimoorfinni pingaarnerpaat ilagivaat. Qangaaniilli nerisarisartakkavut kalaalimerngit aamma pinngortitaq imminnut aamma ataqatigiilluinnarput. Aamma kalaalimerngit misigissutsinut ilisimasanut aamma ataatsimoorussamik kinaassuseqarnermik misigisimanermut attuumassuteqartorujussuupput. Pinngortitaq aamma uumasut timikkut tarnikkut aamma anersaakkut peqqissutsimut atassuteqarput. Inuk pinngortitamut atasorujussuuvoq. Timi tarneq aamma anersaaq, timip tarnerup aamma anersaap takussutissiami nigalimmiittut tamaasa ataqatigiissippai. Peqqissuseq, atugarissaarneq aamma inuulluataarneq peqqissutsitsinnut pingaarutilinnut tamanut oqimaaqatigiissitsinissamut tunngapput. Pitsaasumik inuuneqalernissatsinnut ilisimasaq taanna peqatigiilluta atortigu. Ikinngutigiilluarneq imminut ikioqatigiillutik. Aamma ilagiit aamma piloorneq. Ikinngutaalluarneq tassaavoq ikinngutaajunngitsumik pillugu. Immaqa. Kammagiinnerpaavoq taanna. Ja. Ataatsimoorneq inuunerinnissatsinnut qanoq pingaaruteqarpa? Timimut, tarnimut anersaamullu qanoq sunniuteqarpa? Ataatsimoornermut ilaaneq inuunitsinnut pinngitsoorsinnaanngisatta ilagiuaannarnikuuaat. Ataatsimoorneq, ilaquttat aamma atassuteqarfiit kinguaariinni aammalumi ullutsinni suli inuunerinnissamik misigisimanissatsinnut aamma timikkut tarnikkut anersaakkullu peqqissutsitsinnut tunngapput pingaarutillit. Poorli, illit Timersoqatigiiffiit Kattuffianni atorfilittut aammalu timersornerup iluani kajumissutsikkut suleqataasartutut ataatsimoorfiit eqeersimaarfiusut attuumassuteqarfigisorujussuuatit. Ataatsimoorfiit eqeersimaarfiusut susinnaasunukua? Taakku ataatsimoortitsisinnaapput, tassa imaappoq massakkut ullumikkut takusinnaasatsitut qiimmassaasinnaappput, nuannaartitsisinnaapput, kisianni aamma illit inuttut nammineq ineriartortissinnaavaatit aammalu qanoruna inuiaqatigiinnut najukkamiluunniit arlaatigut peqataasutut misigitissinnaavaat. Tassa imaappoq misigissuseq aallaaviusorujussuuvoq taamatut ataatsimoortitsinerni. Taavalu soorunami aamma ila timikkut aalanermik aallaaveqartorujussuupput. Kisianni tarnikkut aammalu anersaakkut aamma ineriartortitsineq aallaaviusorujussuusarpoq taamatut qanoruna apeqquternut tunngatillugu. Kajumissutsimik suleqataaneq ataatsimoorfinnut eqeersimaarfiusunut peqataanissamut aqqutissat ilaatigut ilaasinnaapput. Kajumissutsimik suleqataaneq ullumikkut qanoq ingerlava? Ullumikkut ajoraluartumik oqartariaqarpugut nammineq kajumissutsimik suliaqarneq unammillerneqangaatsiarpoq. Tassa imaappoq massakkut nammineq kajumissutsimik suliallit, ataavartumillu aamma suliallit ikiliartorput. Tassa sinerit tamakkerlugit, nunarput tamakkerlugu. Kisianni Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit suliniuteqarpugut immikkut taanna ikorfartorneqarnissaa pillugu. Imatut paasillugu amerlatsikkiartornissaa kissaatigivarput neriuutigalugulu. Kisianni neriuppugut atortussanik nutaanik pilersitsisinnaalluta. Ineriartorneq ullumikkut sukkasoorujussuarmik ingerlavoq, tassa imaappoq qarasaasiakkut assersuutigalugu. Taakku periarfissat massakkut atorniarsarivagut ikorfartorneqarnissaannik. Kisianni aamma nammineq kajumissutsimik suliaqarnermut tunngatillugu qanoq isilluta amerlasaaginnarnata, kisianni qanoq isilluta ukkatarinerusinnaavarput, tassa imaappoq pilerinarsarlugu aamma taakkununnga inunnut pineqartunut. Tassa ikiuussinnaasut sumiluunniit najugaqartuugaluaruit qanoq isillutit peqataasinnaavit, taanna massakkut assut ukkatarisaraarput. Assigiinngitsutigut uannut tunniussisarpoq taamatut kajumissutsimik sulineq. Taavalu taamatut ataatsimoorussamik peqataaffeqarluni. Soorlu assersuutigalugu meeqqat inuusuttullu misigisaqartillugit nuannersumik, taanna aamma nukissanik tunisisarami. Taavalu aamma sungiusaasoq akornanni aamma immitsinnut ima kaammattueqatigiittaratta taannartaa aamma nuannertartorujussuugami. Qujanartumik NSP-mut tassa ajornartorsiutiginnginnatsigu una kajumissutsimik sulinissamut ujartuinissaq. Soorlu assersuutigiinnarlugu massakkut ila takusinnaavasi meeqqat inuusuttut sungiusarlutik aallartingajalerput. Sungiusaasuuvugut pingasut sisamat. Taava saniatigut aamma soorlu qanoq, arlaat takkussinnaanngikkaangat aamma reserveqarpugut takkussinnaasumik, taamaattumik amerlaqaagut. Taanna apeqqutaagunarpoq aamma. Taavalu immaqa aamma kajumissutsimik sulisut ingammik sungiusaanerup tungaatigut taakkuujuaannangajaavikkatta. Kisianni taava paarlakaajaattarlugit, soorlu uanga inersimasumik sungiusaasuusarnikuuvunga aamma mikinerusunut. Taava massakkut meeqqat inuusuttullu ingerlappakka illup iluani, taava allat silami sungiusartarpaat. Aalasinnaallutik pipput. Taavalu sungiusarneq aamma allanngorartuartarluni, apeqqutaalluni aputeqarnersoq imaluunniit aputeqannginnersoq. Aputeqanngikkaangami tassa arpanneq, pisuttuaqatigiinneq. Taavalu aamma illup iluani sungiusarneq, taava aputeqaraangami sisorarrattarpugut, unammisoqartarpoq, angalaartarput, nunanut allanukartarput, soorlu taamatut. Taavalu aamma taassuma saniatigut aamma tukkutitsisarpugut, unnussiuaqatigiittarpugut, neeqatigiittarpugut, tamakkuninnga assigiinngitsunik aamma sammisaqartarata saniatigut, ilimagaara aamma tamakkua pissutaassassat taamatut, qanoq, ilaasortassaaleqinngitsugut. Tassa tamatigut imaattoq, nutaanik takkuttoqaraangami tassa soorlu illup iluani tamatta immitsinnut ilasseqqaartarpugut. Taavalu aamma taassuma saniatigut assigiinngitsunik aamma soorlu teambuildingiusaasanik kissassiisarpunga. Assersuutigalugu soorlu inuit marluk pisoqatigiissasut imaluunniit arpaqatigiillutik. Taava minnerpaamik apeqqutinik pingasunik apeqquteqassasoq imaat arpaqatigisartik ilagisartilluunniit pillugu. Taava makkua soorlu oqareernittut tukkoqatigiinnerit, nereqatigiinnerit tamakkua aamma iluaqutaasarunarput ingammik nutaanut. Kisianni aamma qanoq inuusuttup imaluunniit meeqqap killiffia aallaavigalugu taanna ingerlatsitsisarpugut taavalu aamma sapinngisamik aamma ilaat qanorluunniit nutaajutigigaluaraanni, qanorluunniit sukkatigigaluaraanni taanna apeqqutaatippallaarnagu sungiusarnerit ingerlattaratsigit. Taavalu ilaatigut soorlu silamiikkaangatta sisorarnerup ingammik tungaatigut avissaalaartarpugut soorlu inersimasut. Taava uku nutaajunerusut arriinnerulaartut taava aamma kaammattorniarlugit. Kajumissutsimik sulineq taanna eqqaamaqqissaanngilara qanoq aallartinnersoq, kisianni teenageriullungali tassa taamatut qanoq NSP-mi ikiutaasarnikuuvunga assigiinngitsutigut. Immaqa una takorloorpara immaqaana inersimasut allat namminneq taamatut takusarnikooriarakkit taava pissusissamisoortuinnartutut isigigiga. Peqatigiiffimmi ilaasortaavunga. Taavalu aamma unammeqataasarlunga sungiusaqataasarlungalu taavalu soorlu taamanikkullu aamma tassami kajumissutsimik sulinngikkaluarlunga kisianni soorlu sungiusaasoqanngikkaangat taava nammineq ingerlattarlugu sungiusarneq. Taamaattumik tassami takkukkiartuaarusaaginnarnikuuvoq, imatut aperineqarnikuunngilanga piumanersunga, takkutiinnarnikuuvoq. Taava alutornartuuvoq NSP-mi immaqa tamangajaavit tassa taamaappugut, tassami nammineq aallartiinnarluta. Immitsinnut tassami neqeroorutigiinnarluta atorfissaqartinneqarutta. Soorunami ilaatigut eqianartarpoq kisianni sungiusareernerit tamaviisa nuannaarlunga angerlartarpunga. Misigisimallunga soorlu tunniussisimallunga inuusuttunut, meeqqanut, inersimasunulluunniit. Taavalu aamma una imaat nukissamik tunisineq. Taavalu aamma inuunermi soorlu aqqutsissiuineq aamma taanna, tassami taamatut sungiusaaneq aamma ilarigamikku. Taava taannartaa uanga assorsuaq pingaartikkakku aamma aqqutsisiuinissaq inuusuttortatsinnut. Taavalu aamma inuiaqatigiit aamma uanga isumaqarama tunniussisariaqartugut aamma inuiaqatigiit uagut imaat nunatsinnut. Anitsiaraangatta basketballertarpugut, attortaattarpugut, taavalu assakatsiartarluta. Ilaanni soorlu nuannaakkuloortarpunga timersuutissagaangama itertarpunga qiimalli. Immaqaluunniit atuariarusukkaangama qiimalli itertarpunga. Pikkunaat arnarmik uninngaannarluni issialluni taava soorlu qasut avataajusuttarami. Issiakataleraangatta tusagillertarpunga. Nammineq kajumissutsimik sulisut pingaaruteqartumik timersornerup iluani inissisimasarput ullut tamaasa. Aamma inuiaqatigiinni. Qiimmatsitsisuupput, ataatsimoortitsisut, nuannersunillu misigisaqartitsisuullutik timersornermi ilaasortanut allarpassuarnullu. Eqqarsaatigisimaviuk timersorneq inuiaqatigiillu qanoq inissisimassagaluarnersut pimoorussisut uku peqanngikkaluarpata? Tamatigut malugineq ajorpatit piffimmiinnersut. Kisiannili malugipallassimassagaluarpat peqanngitsuuppata. Ullumikkut taamaallaat innuttaasut 4 procentii aalajangersimasumik timersornermi nammineq kajumissutsimik suliaqartuupput. Assorsuarlu suliaqartutuanut ulapitsitsisarluni. Qanormiuna isumalik nammineq kajumissutsimik suliaqarneq? Nammineq kajumissutsimik sulineq assigiinngitsunik isumaqarsinnaavoq. Imaanngilaq sungiusaasutut marlunngornerit sisamanngornerillu tamaasa ukioq naallugu takkuttarnissaq, allarpassuarnimmi aamma suliassaqarpoq. Aammami piffissalersuisunik atorfissaqartitsisarpoq imaluunniit sutitsinerni arlaatigut ikiuuttussanik amigartarluni. Aningaaserisunik aamma atorfissaqartitsisoqarsinnaavoq imaluunniit peqatigiiffiup siulersuisuni ineriartortitseqataasunik. Timimik aalaqatissaqarusukkaanni aamma pisuttuaqatigiittartunik aallartitsisoqarsinnaavoq allanut nuannaalersitsissussamik. Nammineq kajumissutsimik suliaqartut assigiinngitsorpassuit pisariaqartinneqarput. Tassani ilinnut suliaq isumalik ujartorneqartariaqarpoq. Misigivilli nammineq kajumissutsimik suliaqarnissannut piffissaqarnak? Taava maanna tusarnaaqataagit. Misissuinerimmi takutippaat piumassuseqarluarluni nammineq kajumissutsimik suliaqarneq eqqarsartaatsikkut marloriaammik peqqinnerulersitsisinnaammat. Taamaattumik imminut aamma iluaqutaasussamik iliuuseqassaatit. Taamaattumik nammineq kajumissutsimik suliaqalerit. Uanga nammineq kajumissutsimik suliaqalerpunga meeqqat ikiorniarlugit, maannakkut imminut pillunga suliaraara. Ataatsimooqatigiinneq peqataaffigilernikuusara annaarusunngilara. Peqatigiiffeqarnavianngikkaluarpoq nammineq kajumissutsimik sulisoqanngikkaluarpat. Pisut pingaarutillit angisuut mikisullu peqarnavianngikkaluarput. Taamaattumik eqqaamajuk nammineq kajumissutsimik sulisut nalunngisatit aqqutinniluunniit naapitatit nersualaarnissai. Anitsiaraangatta basketballertarpugut, attortaattarpugut, taavalu assakatsiartarluta. Ilaanni soorlu nuannaakkulertarpunga timersuutissagaangama itertarpunga qimallunga. Immaqaluunniit atuariarusukkaangama qimallunga itertarpunga. Pikkunaataarnermik uninngaannarluni issialluni. Taava soorlu qasunavataajusutarami. Issiakataleraangakka tusagilertarpunga. Aappiit peqatigiiffeqarpoq uummateqarfigivai, meeqqat uummateqarfigivai inuit. Katersillaqqittukuluit ininnut pikkorittukuluit. Tunniutiinnarusunneq ajorpoq anguniakkaminut, angerusuttarpai angerusutani. Aappilu immikkuullarissitaq peqatigiiffinnik tunniusimallutik meeqqanut ilikkartitserusulluni tammatsaalerusullunilu. Anguniakkanik angusarpai amerlanerit. Suli anguniagaqarpugut. Qujanaq taamatut toqqaasoqarsinnaammat. Nalunngikkaluarpara aamma sineriammi peqatigiiffilerillammaat ataasiunngitsugut. Maani Qaqortumi peqatigiiffimmi suliaqartarnigut eqqarsaatigissagutsigu qujanarlu isiginiarsimagassiuk, maluginiarsimagassiuk. Neriuppungalu sinerissami maanilu illoqarfimmi peqatigiiffilerisut taama aamma ingerlalluassasut. Angusagut ataatsimut isigalugit ajorinngeqaakka. Suli anguniagassaqarpugut. Kisianni angunikuusagut uangaalluni nassuerunngaassimaarnartarpoq. Qujanaq. Larsine Petrussenimik ateqarpunga, 39-nik ukioqarlunga. Inuunerma annertunerpaartaa timikkut napparsimasuuvunga. Taamaallunga depressioni, stressi, imminut naleqartinnginnerit, imminut tatiginnginnerit, taavalu eqqarsartaatsikkut sanngiinnikorujussuullunga. Taassumalu kingunerisaanik aamma inuiaqatigiinnut akulerusimavallaarnanga. Taava uunga killeriataarpunga, qanoruna ilioruma uanga siumut aallarniartunga. Timi una ataaseq pigisara allamik taarsersinnaanngilara. Taamaattumik iliuuseqarsinnaasutut ataasiinnaavoq tassa uanga. Taava aalajangerpunga taamanikkut Allan Juhl Fitnessfondiugallarmat piginnittua suliffigisinnaanerlugu saniatigut. Soorunami tikilluaqqusingaatsiarpoq, inupparparujussuit assigiinngitsut naapittalerpakka, ilikkarpakka, Allannikkut timersortartullu allat siunnersuutissanik ulikkaarput, taamaallunga timersorneq aallutilernikuuara. Timersorlunga aallartereerama taava maluginialeriataarpara. Timikkut, tarnikkut, eqqarsartaatikkullu nukkakkaluttuinnarlunga. Nukittunerujartuaalerpunga, nuannaarnerulerlunga, qiimanerulerlunga, imminut tatiginera, imminut naleqartinnera tamakkua qaffakkiartuaalerput. Taavalu avatangiisera angisoorujussuanngorluni. Napparsimasuugaluarlunga. Maluginialeriataarpara aamma. Peqqinnerujussuanngorlunga assut. Allaat ukiut marluk massakkut napparsimanngilanga, ukiut marlunngulerpakka. Taavalu tunniussassakka uanga nammineq ilaquttannut, avatangiisinnut, suliffinnut annerulingaatsiarput. Pissutigalugu ilaa pisinnaasakka takusinnaalernikuugakkit. Taavalu timersornermi ilikkagassat annerpaat ilagigamikku ilaa qanoq disciplineqarsinnaanissaq, tassa imatut paasillugu aalajangiusimaqqissaarlunga suna tamaat angusinnaajartuaalissallugu. Tassa timersornermi imminut najornerugami timikkut tarnikkullu imminut sammilaarneq. Taamaattumik timersorniarlusi eqqarsaateqarussi, iliuuseqaratsi. Allamik taarserneqarsinnaanngilasi, iliuuseqarsinnaasoq ataasituaavoq illit tassa nammineq kisivit. Eqqarsaatit uku taamaakkusukkaluarpunga. Taamaattariaqaraluarpunga. Utoqqatsissut tamaavissuisa tamaasa iperarlugit iliuuseqarit. Takussavat timersornerup tunniussaa kusanat, nuannit, naleqangaatsiarput. Illit pillutit avatangiisit pillugu iliuuseqarlutit timersulerit. Kammaalluarmi annersaammat. Immaqa inoqatigiinnuannaq, ataqqilluni. Soorlu arlaannik tissisarniaqattaarliaquinnassaq. Uanga inunnut nuannersimaqartittarpara ilaquttat ajunngitsumik pillugit taavalu allat ataqqillugit taamatut isumaqartippara. Allat peqatigalugit timimik aalatitsineq isummakkut peqqissutsitsinnut pingaaruteqarpoq. Inuit eqeersimaarlutik ataatsimoorfinnut peqataasut isumaqarluartunik allanik peqateqarlutik sisamariaammik annertunerusumik isummakkut peqqinnerusarput. Qanormi iliorluni timimik atuinermik ataatsimoorfinnut peqataanerulersinnaavugut? Suna nuannarinerlugu paasiniaruk. Illoqarfigisanni imaluunniit nunaqarfigisanni suut periarfissaanersut misissukkit, nalunngisatit apersukkit, iligisartakkatillu oqaluttuukkit. Immaqa arlaata akussavaa, ilaseqalutillu. Allat peqatigalugit timimik aalatitsinikkut ataatsimoorfiit assigiinngitsuupput, pingaaruteqarporlu maluginiassallugu ilinnut sorleq tulluunnerpaanersoq. Aaqqissuussaasumik ataatsimoorfiit soorlu timersoqatigiiffiit taakku pitsaaqutigivaa ulluni piffissamik aalajangersimasuni naapittarfeqartarmata sungiusaasoqartuaannarpoq takkunnissarlu naatsorsuutigineqartarluni. Ataatsimoorfiit. Peqatigiiffinni aalajangersimasumik sinaakkutillit pilerinngikkaanni ataatsimoorfinnik sunngiffimmi sammisassanik neqeroorutinik ulikkaarpoq. Piffissaligaanngitsunik, pisussaaffiligaanngitsunillu. Nammineq aaqqissukkamik ataatsimoorfiit amerlasuutigut taakku oqaloqatigiinnikkut soorlu Facebook aqqutigalugu aaqqissuunneqakkajuttarput imaluunniit nalunngisat qanigisallu oqaloqatiginerisigut. Nammineq isuma atorlugu aaqqissuineq soorlu kammalaatit ilagalugit akulikitsumik qaqqamut pisuttuartoqarsinnaavoq, suleqatit sulinerup nalaani unikkallalaarnermi timi atorlugu sammisaqartoqarsinnaavoq imaluunniit pisuttuarluni ataatsimiilaarneq walk and talk taamatut taallugu. Ataatsimoorfinnik ujaasigit. Akunnattoorfiusinnaasut assersuutit ukuusinnaapput. Imminut ajukkunneq amerlasuut immaqa taanna ilisarisinnaavaat. Ilaatikkusunnerpaannga ajoqutaagumami imaluunniit angajoqqaatut ilerasuuteqarneq, ilaquttat tunulliullugit imminut salliussinnaavunga. Imminut salliunneq aamma inuttut peqqinnarpoq, imminut salliuttarnikkut nukissamik nuannaarnermillu tunisisarpoq. Ataatsimoorfinnut peqataasalerusukkaanni aallunniagaq pikkoriffigisariaqanngilaq. Amerlanertigummi nuannisarnissaq timilu aalatinnissaa siunertaammat. Piffissaq akanunattoorfigissagaanni taava allatut iliorluni ataatsimoorfinnik ujartuigit suliffiup iluani periarfissaappat sammisaqaqatigiissinnaavusi aallartitsisinnaavutilluunniit illit nammineq. Suliffiup ataaniuppat nammineq aaqqissukkamik ataatsimoorfinnik pilersitsigit. Eqqaamajullu imminut salliunnissaq pisariaqartarmat ataatsimoorfinnillu peqataanikkut inuttut nukittunerulersitsisarmat. Sammisaqarneq nuannaarnerulersitsisarpoq, ulluinnarnilu unammilligassat oqinnerulersutut ittarput. Ataatsimoorfinnik peqataaneq ataqatigiinnermik atassuteqatigiinnermillu misigissutsinik pilersitsisarpoq. Isummakkut peqqissutsitsinnut pingaaruteqarluinnartumik. Eqqaamallugu timimik aalatitsinerulerusukkuit kajumissaarneqarneq ilaserineqarnerlu peqataatitsinerulernermik kinguneqarsinnaammat.